بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Баркула, хириял диналъул вацал, нужеда тӀаде щвараб ахирияб ГӀарафалъул къоги, рузман къоги. КӀудияв Аллагьасул рахӀмат буго гьеб кӀиябго данделъун нилъехъе щвеги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьаб къо кӀодо гьабун, гӀемер садакъа-хайрат гьабун, лъикӀаб гӀамал гьабун, зикру-салават битӀун, цинги гӀемер Аллагьасде гьарун дугӀаби гьаризе. Гьанже гӀидалъул къо буго нилъер метер. Щибаб санайл бицунеб букӀаниги, ракӀалде щвей цӀилъизе букӀине нилъеца цо дагьабго доб къурбан къоялда хурхарал ахӀкамазул ракӀалде щвей гьабизе буго. ГӀемер раккулел суалал рукӀуна холеб жоялда тӀасанги, цинги доб кинабго гьагъалда хурхарал масъалаби рицине руго. Жибго къурбан хъвеялъул нилъеца абунани кӀудияб суннату муаккад, кӀвар бугеб суннат буго. Гьеб кигӀан кӀвар бугеб, цинги нилъеда бичӀчӀуна, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, дуса тӀадаб букӀана доб къурбан хъвезе. Нилъеда, умматалда, хадур рачӀарал гӀадамазе суннатлъун, кӀвар бугеб суннатлъун хутӀана. Цинги гьеб къурбанги рокъоб ресги букӀун хъвечӀун тезе карагьатаб бугин абула гӀалимзабаца. Хъвезе ресги букӀаго хъвечӀогун теларин. Щайгурелъул цо-цо гӀалимзаби руго, имам Абу ХӀанифа гӀадинав, ресалда вугев чиясда тӀадаб бугин къурбан хъвезел абулеб, гьагъаб хилафалдасан нилъго рочӀун ккезе. Рокъоб цо чиясдасан хъуниги гьаб суннат, гьале гьабалъул щолеб кири, ажру, цинги гьалъул гьаб кинабго жо рукъалъул агьлуялдаса тӀаса ккола. Цояца хъуниги гӀей гьабулалъ. Жибго ният гьабулеб мехалъ цо чиясдасан гьабизе буго ният. Къурбаналъул букӀуна, жигиги тӀалъи чиясда бачӀуна, назру гьабун бугони. Чияс абулаго, дица назру гьабула, дидаго тӀад гьабула гьаб соналъ къурбан хъвезе. Гьеб мехалъги гъоса тӀалъула доб хъвезе. Гьединго букӀине рес буго чияс Аллагьасе кьураб къотӀи. Дица цо пуланаб унти Аллагьас дида тӀаса босани, я пуланаб цо дир бугеб гӀузру тӀаса Аллагьас инамни, ялъуни цо гӀагарав чиясда букӀа, хъизан агьлуялда бугеб, тӀад бугеб унти букӀа Аллагьас тӀаса босанани, сах гьавунани дица къурбан хъвезе буго. Гьеле гьедин Аллагьас кьураб рагӀи, гьеб мехалъги гьесда тӀалъула къурбан хъвезе. Назру гьабураб. Гьединго чиясда тӀалъи бачӀуна, гьаб нилъеца абунаха байбихьуда суннату муаккад бугинаб. Гьалъул тӀалъи кида бачӀунеб бицунаб буго нилъеца. Жигиги тӀадаблъун чиясе лъуна, дица мисалалъе дунго бетӀергьанаб гӀиял ракӀарараб гӀи, малда гъорлъ абунани, бихьизеган гьагъаб пуланаб, гьале гьагъаб гӀиялъе жо дир къурбан буго, гьагъаб жо дица къурбаналъе хъвезе буго, ишараги гьабун, гьеб мехалъги тӀалъула. Цинги дица цоги чиясул рехъаде килищги битӀун абуни гьагъаб жо дир къурбан бугин, гьеб мехалъ тӀалъуларо. Щай? Дун маликаб, дун бетӀергьанаблъун доб букӀине кколацин. Дирго гӀияде ишараги гьабун абунани тӀалъула чиясда. Хъолеб мехалъги бихьинчиясе бажарулеб бугони, лъалеб бугони, жинцаго хъвезе буго бихьизан. Бажарулареб бугони яги доб хъвезе бокьуларев вугонани, цоги чи вакил гьавила хъвезе, хъолеб мехалъ аскӀор чӀезе лъикӀаб буго. Гьединго рокъосе хъизан-лъималги аскӀор чӀезе гьаризе лъикӀаб буго доб хъолеб мехалъ бихьизе. Къурбан къоялъулги, гьаб хъвеялда хурхаралги гӀемерал хиралъаби жакъа нилъее цо дица гьанив вахъун бицинчӀониги балъгояб жо гуро. ГӀемераб информационный потокги буго, гӀемерал кӀалъал гӀалимзабазул кӀалъалги рагӀуна, щибаб санал бицунаги буго, цинги доб заманги халат бахъунгутӀизе нилъеца досулъул ахӀкамал рицине руго. Къурбан хъвеялъеги шартӀал рукӀуна жиндирго. Цо шартӀалдаса шартӀ буго, доб холеб жо букӀин, бокьа-бокьараб хӀайван хъвезе бегьуларо. Къурбан лъун чӀоларо, къурбаналъул доб хӀакъ, доб суннатлъи тӀаса борхуларо. ШартӀалдаса буго хъвезе варани, чӀегӀер хӀайван, цинги цӀе, гӀиятлъеб жо. ЧӀегӀер хӀайваналде жанибе уна гӀака букӀа доб, оц букӀа доб, гамуш букӀа. Гьеле гьел нилъеца рикӀкӀарал жал гурони къурбаналъе чӀоларо. ГӀанкӀу букӀа доб, гӀанкӀ букӀа доб, чу букӀа доб, цогиги рокъоб хьихьулеб рухӀчӀаголъи букӀа, доб хъун къурбан тӀаса борхуларо. Къурбаналъе добги гӀоларо. Варани хъолев чиясе вараниялъул букӀине ккола 5 сон гӀун. 5 сонги гӀун, анлъабилеб соналде жанибе бегараб. ЧӀегӀер хӀайван бугонани, букӀине ккола чӀегӀер хӀайванги цӀеги. Гьаб букӀине ккола 2 сонги гӀун, лъабабилеб сонал жанибе бегараб. Лъабабилеб сонал жанибе лъугьараб букӀине ккола чӀегӀер хӀайванги цӀеги нилъеца хъолеб. ГӀиятлъеб жо бугонани, 1 сон гӀураб, кӀиабилеб соналде жанибе лъугьараб бугони бегьула хъвезе. Гьанже гьаб хъолеб хӀайванги бихьинаб букӀа доб, цӀояб букӀа долъулги батӀалъи гьечӀо. Кинаб хъониги бегьула. Гьале нилъеца рехсей гьабураб хӀайваназул кинаб бугониги бегьула. Кин бугониги бихьинаб хъвезе беццараб, рекъараб буго, хириябги буго. Цинги гьединго къурбаналъе хъолеб жо букӀине бегьуларо гӀайибаб, унтараб, цо лагасан тӀаса камураб, цинги дагьаб бугониги цо гьаналдаса жо тӀаса камурабги букӀине бегьуларо, рекъаб букӀине бегьуларо. Рекълъиялъул бегьулареб къадар буго, рехъалъе гъураб мехалъ доб рехъалъа нахъе хутӀулеб. ГӀемер доб рекълъиялъ, додагӀанасеб рекълъи долъул бугони, доб рехъадаса нахъа хутӀулеб. Цо дагьа-макъаб щванкӀела букӀиналъул къварилъи гьечӀо. Бецаб тӀубанго, ялъуни цо бер бецаб, яги бер бахъараб бугони, гьебги къурбаналъе гӀоларо. Цинги гьединго хирис бараб жо бугони, цо гӀадавлъараб жо бугони, гьебги къурбаналъе чӀоларо. БукӀине рес буго лълъар бекараб, ялъуни цояб лълъар бижинего бижинчӀеб, яги цо бутӀа лълъаралъул бекараб, гьелъул къварилъи букӀунаро. Гьединго къварилъи букӀунаро гӀин бихъизабураб бугони, гӀужалъе ссураб бугони, добе нахъе бортлъараб бугони, гӀуж лъаялъе букӀине, гьелъулги къварилъи букӀунаро. Къварилъи букӀуна тӀаса гьитӀинаб жо бугониги, гӀиналъул инабун бугони, къунцӀун бугони. Гьебмехалъ нилъер мазгьабалда жаниб доб къурбаналъе чӀоларо. ТӀокӀаб жоги кодобе щола гьечӀеб мехалъ, гьеб мехалъ нилъ уна имам Абу ХӀанифа мазгьабалда жаниб бегьула гӀиналъул тӀаса ками бугебги хъвезе. Добаги жаниб дозул жедерго шартӀ буго, лъабго бутӀаги гьабун, доб цо бутӀаялса дагьаб, лъабил бутӀаялса дагьаб букӀине доб тӀаса къунцӀараб жо. ГӀин лъабиде бикьун гьагъаб цо бутӀаялдаса дагьаб жо букӀине, цо тӀох къунцӀараб бугони, гьелъул къварилъи гьечӀо. Гьединлъидал жакъа къоялъ кутакалда захӀмат букӀуна гьаб гӀуж бачӀеб, цинги гӀиналда гӀуж хасго бачӀеб, къотӀичӀеб жо балагьизеги цӀакъ захӀмат букӀуна. Нагагьлъун гьединниса кканани, нилъеца ният гьабула имам Абу ХӀанифал мазгьабалда нахърилълъун хъвезе. Гьедин бегьулел абулел гӀалимзаби ругелъул, гьезда нахърилълъина. Гьединго къурбаналъе хъолеб жо нилъер ШафигӀия мазгьабалда жаниб бегьуларо букӀине къинаб. ТӀинчӀ гьабизе бугеб жо букӀинги лъалаго хъвезе бегьуларо. Нагагьлъун хъун хадуб ургьиб жо батанани, гьебмехалъги къурбанлъун доб чӀоларо. Къурбаналъул суннатлъи долъ борхуларо. Гьелцинги хъолеб мехалъ гьебги цо дагьаб мухӀкан гьабизе буго. Гьанже нилъеца рикӀкӀара гьаб хъолел хӀайванал, вараниги, чӀегӀер хӀайванги, гӀака, оц, гамуш, гьел гьел жал хъолеб мехалъ анкьалде щвезегӀан чи данде вачине бегьула. КӀиго, лъабго, щуго, анкьав чиясасанги бегьула хъвезе, ниятги абун. Цинги цӀе букӀа, гӀиятлъе жо цо-цо чиясасан хъола. Гьелъул гьединго шартӀадаса буго гӀуж щвей, къурбан хъвезе гӀуж щвей. ГӀуж гьелъул щола гӀидалъул къоялъ метер бакъ баккун хадуб, бакъ баккун хадуб, кӀиго ракагӀат какалъулги, кӀиябго хутӀба гьабизегӀанасебги заман кигӀан къварагӀунеб батаниги, гьеле гьедагӀанаб заман аралдаса хъвезе бегьула. Бищунго беццараб къагӀида буго, бакъ баккун хадуб, хвалчол манзилалда бакъ эхеде борхараб мехалъ, гӀага-шагарго гьеб букӀуна 15-20 минут араб мех, бакъ баккун хадуб, 20 минутеха араб мехалъ, гӀидалъул какги бан, цинги хъвезе буго бихьизабун. Гьелдаса аяму ташрикъазул бакъ тӀерхьинан ахирисеб къоялъул. ГӀидлъун нилъее гьаб къурбан хъвезе бегьула ункъо къоялъ. Жибго къурбан къоги гьабги рикӀкӀинчӀогун аяму ташрикъила абун лъабго къо букӀуна жеги тӀаде. Жакъа босани метер суббота къурбан къо буго, воскресеньеги, понедельникги, вторникалъул маркӀачӀу гӀуж щвезегӀан къурбан хъвезе бегьула. Бищунго хирияб буго къурбаналъул жибго гӀидалъул къоялъ хъвезе. Гьединго цинги ният гьабулеб къагӀидаги бун, дица ният гьабуна, дидасанго яги пуланав дир хъизаналдасан, пуланав эбелалдасан, инсудасан суннатаб къурбан хъвезе. Дица дунго бетӀергьанаб жо хъвала бугони, диего ният гьабулаха. Дица ният гьабуна дидасанго суннатаб къурбан хъвезе. Дица дирго боцӀи-малалдасан, эбелалдасан, инсудасан букӀа, хъизаналдасан букӀа хъвезе кканани, дозул разилъи, изну къварагӀуна. Дозул изну букӀине ккола. Дозул разилъи букӀине ккола. Дица инсудаса хъолеб мехалъ, инсуде дудаса дица къурбан хъола буго, досул разилъи гӀола дие. Разилъи букӀине ккола досул. Цинги цогиги раккулел суалал рукӀуна, балугълъиялде бахинчӀеб лъимадасан къурбан хъвезе бегьулищила абун. Балугълъиялде бахинчӀеб лъимадасан цин тӀоцебесеб иргалда нилъ балагьизе ккола, досдасан нилъеца гьединго суннату муаккадлъун бугеб гӀакъикъ хъун бугода. ГӀакъикъ хъун батичӀунани, доб лъимадасан гӀакъикъ хъвезе буго, къурбан гуро. ГӀакъикъги лъимадасан хъун бугони, цоги-цогиядасанги рокъоб къурбанги хъун бугони, балугълъиялде бахинчӀеб лъимадасан къурбан хъвезе бокьанани, бегьула хъвезе, доба шартӀ буго цохӀо инсуца. Эмен ватичӀони инсуца. Гьебги гъоз жедерго боцӀи-малдаса, хъизаналъе бачӀараб зарплаталдаса гуро, лъималазе бачӀараб гӀарцудаса гуро, живго бетӀергьанаб жиндирго боцӀи-малдаса цохӀо инсуе бегьула, балугълъиялде бахинчӀеб лъимадаса къурбан хъола бугонани. Гьелъул къварилъи гьечӀо. Цинги гьединго суал баккула, хварав чиясдасан къурбан хъвезе бегьулищилан. Хварав чиясдасан къурбан хъвезе нилъер мазгьабалда бегьуларо, досул васият батичӀунани дидасан къурбан хъвейила. Нилъер мазгьабалда, цоги лъабго мазгьабалда, имам Абу ХӀанифа, Маликил, имам АхӀмадил мазгьабалда бегьулеб буго хъвезе, хварав чиясдасанги, досул васият батичӀониги. Добаги нилъеда лъазе кколеб жо буго, дов чияс, хварав чиясдасан дов къурбан хъураб мехалъ, досул васияталда букӀун хъун батаниги, доб хъураб жоялъул гьан тӀубанго къватӀибе кьезе ккола. ТӀубанго къватӀибе кьезе ккола, рокъоб щибниги тезеги бегьуларо. Гьеле гьел жалги цӀунун бегьула хварав чиясдасанги хъвезе. Гьел бегьулел абулел имамзабазда нахъги рилълъун. Цинги цогиги гӀемер баккулеб суалги, гӀемер нилъехъан кколеб гъалатӀги букӀуна, нилъеца доб хъвезе босулеб хӀайван, гӀиятлъе жо доб босула, хъвезеги хъун, цӀазеги цӀан, гьаналда батараб жоялъухъ гӀарац кьезейилан абун. Гьединги гьабун, къурбаналъул тӀаса кколаро. Къурбаналъул доб суннатлъиги гьелъ борхуларо. Щай доб борхулареб? Гьагъаб гъолъул габуниб жо цӀалелде дун бетӀергьанаб букӀине ккола доб гӀиятлъе жо. Дун бетӀергьанаб доб букӀуна дица кьун гӀарацгун бичун босараб мехалъ. Дун бетӀергьанавлъун вахъине ккола цин. Дун бетӀергьанавлъун вукӀунарелъул долъул хъвезе бугеб гӀиятлъе жо босеги босун, хъола буго гъода батараб жоялъухъ кьезе, кигӀан батилеб лъалареб, кин батилеб лъалареб. Гьелцинги гьаниб даран чӀезеги гьабун, гьаб лъазе ккола гӀиял ричулел чагӀазаги, тӀоцебесеб иргалда, хадуб босулел чагӀазаги. Нилъеца доб гӀакъикъалъул бицунеб мехалъги абун букӀана гьебго жо. ГӀакъикъалъеги лъималдасан хъолеб гьединабго хӀукму буго, цин бичун босе ккола, батараб гьанахъ кьезенги абун, долъ доб суннатлъи борхуларо тӀаса. Гьеб бакӀалги нилъеда бичӀчӀинеги лъазеги ккола. Цинги къагӀида букӀунелъул, гьадинго живой весги чӀезабун, цинги гӀадат билълъанхъараб ричарухъалда гьоркьоб лъураб цо къимат, къадар букӀун, долъе бихьизабула гъодинан босеха кьезе кьуна рацгун. Гьеб мехалъ гьелъул букӀунаро кинаб букӀаниги ишкал. Цинги доб гьан рокъоб теялда хурхараб суал бугонани, хъураб, суннатаб хъураб жоялъул. Нилъеца назру гьабун хъураб, нилъедаго тӀад гьабун хъураб букӀа, доб додинго доб хварав чиясасан хъураб букӀа, доб Аллагьасе къотӀи кьун хъураб букӀа, долъул щибниги жо бегьуларо рокъоб тезе. Нилъеца суннатаб хъураб къурбаналъул кинабго рокъоб таниги къварилъи гьечӀо долъул. Цо гьитӀинаб жо къватӀибеги кьун, кинабго жо рокъоб таниги, ялъуни цо гьитӀинаб рокъобги тун, кинабго къватӀибе кьуниги къварилъи гьечӀо киниса абуниги. Къурбан хвей жибго батӀаяб кири буго долъул, садакъалъул батӀаяб кири букӀуна жиндирго. Цинги долъул бищунго бихьизабураб къадар букӀуна цо гьитӀинаб жо рокъобги тун хутӀараб къватӀибе кьезе. ТӀубанго къватӀибе кьезе лъикӀаб бугониги, цо гьитӀинаб жо гӀаги къурбаналъе нилъедасанго хъураб, доб жо чиясе кваназе лъикӀаб буго. Гьелъ буго доб цо гьитӀинаб жо гӀаги рокъоб тезе нилъецаго кваназе нилъедасанго хъураб къурбаналъул гьан. Цинги гьединго къурбаналъе цогиги нилъ хӀаб гъапулго хутӀулеб бакӀал буго, къурбаналъе хъураб жоялъул, дица дидасанго хъураб къурбаналъул долдаса щибниги жо бичизе бегьуларо. КӀудияб хӀайван хъуна дица. Хъвезеги хъун, цо кӀиго-лъабго яги нилъеца абухъе анкьго чиясасан хъуна, хъвезеги хъун, цо пуланаб къадар къватӀибеги кьун, кӀудияб хӀайвангилаги ан бичизе бегьуларо. ГьитӀиналъуги батӀалъи гьечӀо. Щибниги бичизе бегьуларо додасан. ХӀатта додасан бичизе бегьуларо тӀомцин долъул. Хъураб жоялъул гьагъаб тӀом цӀокоцин бичизе нилъеца бегьуларо. Цоги чиясе кьезе бегьула доб, дос бичисинги, дица бичизе бегьуларо дидасан хъураб хӀайваналъул цӀоко тӀом. Гьединго доб цӀоко тӀом хъвезе вачарав чиясе ужра хӀисабалда кьезеги бегьуларо. Досие кьезеги бегьуларо доб ужра хӀисабалда. Дуца доб бичара гӀадинаб дуе пайда кколеб жолъила доба кколеб. Цинги гьадинго кьеялъ, цоги бакӀалъе кьеялъеги, цо жоялъе гьадият хӀисабал, гьадиятги щив вукӀине долъул, гьадинго кьезе бегьиялъул къварилъи гьечӀо долъул. Досие ужра хӀисабалдаги бегьуларо, бичизеги бегьуларо, щибниги жо додаса. Цинги гьеле гьел жо руго цо щияб санал нилъеца рицунел жакъа ракӀалде щвей гьабулебги. Цинги гӀемераб суал, гӀемераб масъала букӀуна гьалда тӀасан къурбаналда хурхараб. Гьаниб бицаралдасан бичӀчӀинчӀеб жо батани, ракӀалде щвечӀеб жо батани, диде хъвазе бегьула, кӀалъазе бегьула, бицина къварараб, хас гьабун баккараб вопрос бугонани. Гьеб буго бищунго нилъеда лъазе кколеб гӀансеб къадар. Гьединго щибаб санай букӀуни гӀадинан, нилъеца рокъоб хъвезе санагӀалъи гьечӀев, ялъуни жинцаго хъоларев чиясе хъвезе гьеле гьеб бакӀалда машгидалда аскӀоб бакӀалги хӀадурула буго, гьебги букӀине буго бокьарав чиясе. РачӀинеги рачӀун, дов чи вакилги гьавун, хъун щукӀун, киса-кибеги бугеб къадар, къимат гӀарцу буго 500 гъурущ, хъун щукӀун. Гьеле гьеб жо гьев чиясеги кье, гьеле гьенибеги бачун хъвезе бегьула, дов вакилги гьавун. Цогиги доб цебесавги нилъеца бицун букӀан долъул, дов гӀемер чиясда дагьаб мекъса бичӀчӀун бугоан доб. Гьанибе бачӀараб жо, гьаниб хъвезеги хъун, гьаниб тӀубарабго, гьаниб тезен кколебила абураб. Гьаниб тезе кколаро расги. Нилъеца гьал чагӀи чӀезе гьари буго, хъвезе рокъоб рес гьечӀев яги жинцаго хъоларев чиясе санагӀалъи букӀине. Хъвезеги хъун щукӀине щукӀун, босун гъобгун ине бегьула, тӀадеги бигьечӀи гьанир ругезеги. Жинцаго бегьула босун рокъобегун, рокъобги цо бутӀа тана, жинцаго бикьизе бегьула. Гьанибги тун гьаниб гьазда бикьизабзеги бегьунгутӀи гьечӀо, гьединги бегьула. Киниса бокьаниги санагӀалъи буго. Гьанибе бачӀун, гьаниб хъуна, гьаниб тезе кколаро доб. Доб тӀадеги лъикӀ бохъозе хъун, босаги босун нилъерго чахъого нилъ рокъоре ин. Цинги нилъеца объявлениеги рехила, цинги гьелеб номер цӀехезе балагьизе бегьула, гьеле нилъерго фонд «Инсаналъул» руководитель ГӀабдумаликиде кӀалъан, цинги кида щибалес абилаха, очередь бугонаха, цинги гьале гьаб заманалде рачӀайила абизе кканиги, щиб къвараниги гьесде кӀалъазе, гьелда хурхараб жоялъе. Нилъецаго хъураб, цинги ччукӀун хӀадураб жоги, добги гьанибе добе мухӀканаб бакӀалъе ккезабизе бокьани, гьединго гьесде кӀалъазе бегьула. Доб мискинал чагӀазул, цинги доб список нужехъе кьейила абун, нужецаго бикьизеги букӀине. Цинги росу тун къватӀибехун кьезе бегьи-бегьун хилаф бугеб масъала буго. Росу тун къватӀибехун гьан кьезе бегьулин абулелги руго гӀалимзаби. Цинги росу тун къватӀибе кьеларин абулелги руго. Дол кьеларин абурал гӀадамазул, гӀалимзабазул хӀужа буго долъи, къурбан къо киназда лъала кида тӀаде щолебали. Дол мискинзабазул дагьаб рес гьечӀев чиясул балагьараб бер букӀунила долъухъ. Жакъа нилъер росулъ дол мискинал чагӀиги рукӀаго, гьаниб кьезе буго доб бихьизабун. Цинги гӀидалъул какги нилъеца, Аллагьас хъван батани, метер 6-ялде бащдалда байзе байбихьизе буго. 5 тӀубан 30 мин тӀасан араб мехалъ. Гьеб мехалъ байзе байбихьизе буго. Гьеб буго цинги цо къокъабго гьеб къурбаналда хурхараб.